L'absence prolongée du gouverneur Richard Mouyège dans le Lualaba inquiète la population. Il y a peu, les habitants s'interrogent sur son retour ou pas, du fait que depuis son départ pour Kinshasa pour la conférence des gouverneurs, il n'y a aucune nouvelle de lui. Interrogé par notre correspondant à Kolwezi, son conseiller en communication éclaire la lanterne. Le gouverneur était allé, bien sûr, sur invitation du gouvernement national pour éclaircir les accusations dont il a été l'objet de la part de son adjointe. Mais tout de suite, les gens de Kinshasa ont vite vu que les accusations étaient légères et sans réelle loi qui les soutenait. Parce qu'en fait, pour accuser quelqu'un, il faut aussi montrer la loi qu'il viole en faisant ce qu'il fait. Donc il n'y avait pas de soubassement juridique par rapport à ces accusations. Voilà pourquoi tout de suite il est resté à Kinshasa pour attendre la conférence des gouverneurs. Après la conférence des gouverneurs, il a consulté ses médecins qui ont prescrit un repos et maintenant, comme régulièrement et chaque année qu'il fait, il a fait donc un saut vers la République sud-africaine pour recevoir des amples soins par rapport à ces problèmes que tous les Lualabais connaissent, les problèmes des gouttes. C'est normal. Le gouverneur est régulièrement consulté par des médecins et quand ceux-ci trouvent que son état physique ou même physiologique et psychique demande qu'il se repose, eh ben, nous n'avons rien à dire dessus. C'est la compétence des médecins.